Kugira ngu aronde ahu twasize ebintu byaitu yaataine eki yamara omushango ogu aine Kugira ngu ebintu byaitu mazima biri kufandagurika titwine h'okubita. Oku nikwo abashuubuzi baayecwacwana bwanyima ya pooriisi okwemereza orukiiko oru abashuubuzi baagira ngu rwaba ruri orw'okuhurira enshonga zaabo. Twaba turi kuteerana kugira ngu tikyobaasa kugambira ceyamaani akatuhikizayo eshonga yaitu ahabw'oku kirakwataho, then. Hati mugambire chairman wanyu atuhandiikire. DPC Abel Ruganza naagira ngu orukiiko oru rwaba rushobire kandi niruhenda ebiragiro. Kwonka niinyenda ngu oraabe ataine kumarwa, murabe omu right channels z'okureebeka ngu mwatunga obuju bwanyu. Nikyo ky'amaani munonga. Kandi ninkimanya ngu hariho okwetongora, naanye ninkimanya haza. Kwonka niinyenda ngu mukore ki? Murabe omu right channels zitari kureeta buvuyo. Hati muri aho kweta banu n'abandi bari kuri, ogu yaarabiha ekirango, otahulikire akaarabiha ekindi. Ogu yaaragiire abashuubuzi okurekyera aho orukiiko oru kandi n'abu twagamba nabo, nabo baayoreka obutashemererwa ahabw'ekyakorwa. Kwonka ekiranshaasha kiri ngu abatahire omu katare boona n'abasya, abaingi abatahire omu katare basya baine emidaara eshatu ena bataine n'ebipapura batakareebekagaho n'omu katare. Itwe abaabaire bari omu katare baatunaga titwine ah'okukorera. Nyowe ninshobora stationary bakatushenyesa amaju twayombeka kigongi mbwenu amaju bagashenyire titwine ahokuzayo ebintu hati mbyegwire nabita omuka hati mbwenu ninza kushuburiza nkahi. Sam Arinaitwe yayoreka ngu yaaba abugaine abashuubuzi okubahwera omu bizibu byabo. So ku naayeta abantu orukiiko rukyatambura omu maisho, naatunga okumanyisibwa ngu DPC na ba OC station na ba pooriisi emotoka ibiri ziijwire abasirikare ngu ziijire kukwata oha? Chairman. Nantari mu mwanya gushobire, egi ni public office, egi ni office ei bankwasize kandi omurimo gwimwe aha mirimo ei nshemereire kuba ndakora n'okuhurikiza eshonga z'abagira ki? Z'abantu. Meeya wa Kabale, Sentaro Byamugisha naagira ngu orukiiko rwa Arinaitwe na n'abashuubuzi rwaba rutahikire ngu ahabw'okuba torurabiire omu mitendera erikumanywa. Eky'okubanza kya byona tindenda ngu akatare tukate politics. Wagira ngu nyensakare obundi orenda kwesimba nanye okatandika kuteganisa abashubuzi ekyo tindakikiriza. Kabale municipality eine mayor. Kandi meeya orimu n'okureeba ngu abantu n'ebintu byabo byatereera kandi baabaasa kubaho gye. Ogu naagira ngu nibaija kutaho okucondooza okureeba haaba hariho obuzibu obubaireho omu kugaba obujuna n'emidaara omu katare. Kandi guidelines ziratugira ngu tubanze tugaruze omu katare abo abaabaire bari nkahe omu katare. Ahakuba omuhanda gw'okucencura abantu ababa bari omu katare gwanguhi, abantu bakeehandiikisa. Twine register ei babashashuriragaho emishoro, nabo baine za license ezi babaga bagizire ki? Baine. Babuuze ebyo byona otereeze then ebintu bigire ki? Akatare ka Kabale akasya kakaigurwaho esande ehweire kandi bamwe aha bashuubuzi abataratungire mwanya omu katare aka nibongyera kucwisa ebitamiino. Amakuru aga gashakwa Job Namanya.